الرحيم. الحمد لله وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكافرين. لعنة الله على الكاذبين. Kamanin da tabaraka wa ta'ala, إن مثل عيسى, Isa misale, عند الله, Alla maxa. يعني، إن مثل خلق عيسى. Isa tagande, a ga da hakun kawa, nan ta sare bakka saxe fa be gantay. A misale ŋa Alla ken maxa عند الله. Alla ken noxun ŋa كمثل آدم. A misale ŋa xo Hadama. Hadama, خلقه من تراب. A da taga baka doren bane, saxen tay fabante. ثم قال له, saga ta danga kun ɲa. فيكون. A xusi ɲa. يكون yere مضارع ɲa والمراد منه الماضي. إن مثل عيسى عند الله، أي في قدرة الله. Isa misalen ŋa عند الله, Alla ken cemben noxun ŋa. Alla raga fontuda. Ay ko Hadam. Alla ra taga bakka dore ɲa fabente saxente. Kamani ke be ga da Hadama taga. Ken moxoy. A ra wa dangana Isa taga ti ke moxoy. Bal ke du an na kiterenŋa. Bawo ke a ga na ɲa moxo su saxenŋe. Fabe ɲantay. Ma ken pe. الحق من ربك. Kamanin da Ali tabaraka wa ta'ala, Nabi danga, الحق من ربك. أي هذا هو الحق. الحق yere, خبر ɲani لمبتدأ محذوف. تقديره هذا هو. هذا هو الحق. Ke yan tonŋu ŋa من ربك, gellan kama. Ma ken ga nte xawna الحق ɲa مبتدأ ŋa, jar ke do مجرور nari خبر na xente. الحق, ke yan tonŋu ŋa من ربك, a ga giran kama. Naam. Ke yan tonŋu ŋa giran kama ŋa. فلا تكن, Muhammad, an ken na maxa ɲa من الممترين, gelli sikkano ŋa. Maxa fi sikkano ŋa, sere be ni ga sikkano. Naam. فمن حاجك. Sere be ga nan kuta ken palle ku ŋa, فيه, Isa tagande ŋa. من بعد ما, fon palle, جاءك, ke be ga ra ŋa, من العلم, gelli tuwaxu ŋa. فقل, an nan ti, تعالوا, xali. Xali, ندع أبناءنا, o na o renmun xiri. وأبناءكم, o na xa renmun xiri. ونساءنا, o na o yaxarun xiri. ونساءكم, o na xa yaxarun xiri. وأنفسنا, a do o yimmeni, o na me xiri. وأنفسكم, xa xa yimmeni xa na me xiri. O su na hadari, ثم نبتهل. Sage ken bire o na langandi. فنجعل لعنة الله. Alla neema latonte, o na ɲa على الكاذبين, garanton kamma, sere be ni ga na gara. Lillu wa ga garenŋa, o na langandi, nan talla gandi ne, i neema latay. Ken xa nda gara, o na langandi, nan talla gandi neema latondi xa. Ke yani ayatul mubahala, langande mbabu be, ŋa ye be ga Qur'an a baane yani. Allah subhanahu azza wa jalla gar Muhammadu ɲamari sallallahu alaihi wasallam nanti wa nasarani ani i langandalle maxu. I ga na bara Allah ga da kebe yanqandi Isa xibare inda barkenŋa. I ga da Mamadu kuta ya, Allah ga da kebe ko ŋa da su i ga da kuta kenŋa ya. A na ti da sasa ke xuruna langandi. Tonŋu ŋa nta sere be maxa har na halaki. Ke aye, a ɲa sababu, Ahlu Sunna wal Jamaa i ga da langandalle maxu ɲa sunna. Xirindano, biren be ga na debanin debari, xandun xota xu ŋa na gabo, a da gi danŋa i na langandalle maxu debari, al mubahala. Lakin al mubahala wajibi. Ken na baane. Wajibi fe soxondo ko wajibi ɲaana mubahala ŋa kuma i ma sahaba fati ken. وثانيا، المباهلة بين الدينين. Diina nin pilli naxa, xa na me langandalle maxu. Ken ɲa tuwinte nasariya ke di. Soro filli diina baane ke noxo lemu xa na mubahala ɲa ɲa. A ɲa. Lakin ke ma wajibi. O ga da munaqasha ke deberi yere kota be Qadiyaniya ke xibare ŋa. O ga giri, o ga duguta, o ga giri. Alhala yogo wuro maxa ya kane, sere gabe ma ken alhala tu. Parce que lemine ke a xirinda kota nanti tona, a tona me langa. A tona me langa. Nke ma girda batte. لماذا؟ لأنني أرجو إن شاء الله أن يهديه الله. N jikken ni ken ɲa dirantina langa har na fini bonondi. Ke yani waxati gebe ŋa ɲa ŋa na tini suran xaranŋe a do fatambin xaranŋe inta bana. Surtout soninke. An ga na soninkan jikku ke toxo du su xo doroke a ga nta bakkan xannen ŋa. An ga kisiri fo gabe. Xa an ga na suran doroke londi. Suraqe bres nu kon xada suraqe digamen do guma ɲa cakka. An ga nta digamen ŋa ta yonki bagande walla xar jibe ga suraqen dawa noxo ŋa a xore ɲani. Yere diina nin pili, a labante ɲa diina nin pili na xanci feɲane. Surtout de baga digamen ga kebe kamma kenne sertan na serena serenya Allah. Isa. Allah. Langandalle ma xa mawdu'u ni ɲane. A na famu. Xa an ga na kitabun xara ke, an ga na gene, ke su ku yogoni, waxati ni yogoni, har masail fiqhiyya ni mubahala dabarni. Ya langandalle ma kun dabarni ya. Walakin a ma wajabi hadamarenmen ŋa, ijtihadu ni dingiron ŋa. Fofo an na wuti fanna fa ya sirin, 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 sirin. Ya Allahumma, o kelemine kundu ke son ke anta futu. An ga tu mushkila yimme foyo koy. Sisi, i xirisi xore ke. An ga ko dan doko. Ado, yani, sana Allah da mubahalan dabari. I ga da mubahala dabari manne ɲa, nta da karjoxe noxo ɲa. A da karjoxe noxo ɲa, kolera ɲa nda kar. An na faamu. A da man nafa ke. Yo xa kelle ga ɲaŋa, a ɲaŋa champion. Limaada? Lanna ke, a ga na bono wo bono. Dawa ke tiŋenta kundana na ya, a ya na ummatonu ku sampundana. Ke sampundi ya ta. Bana. Fillandi ke xadi. An da faamu. Hari be ga na mugu a ga digamun moxo be, an ga tunu nanti ke feti tuwana. Tuwana fe. Ba soro mo ndo jinde jere gi me nanti am ni xawana na. Mais an ga ma, an ga wona ta nanti sere su go na golli burane bara an da nta munaqasha nda bari ma ga na tuwana ɲo, xadi wara to atu fotu. Nti kin kum potu tambe. Wana sa, lemunu ko be ni ge mo ga wana sa ke fasata Soninkan xannen. Nta xan. I ga Linjili do Tawreta Soninkan xannen dabari. Nta xadim. Inta fo. Tuwaxu mba. Har bane. Har bane. Inta. Yin kawanta xundo duna xanuyen ta do i ga na fo koya nga galli nga da. Yo xan na ta, ke comme nga na do ke nda daga digamu maxa, bon, katan xa do kati an digamu, sefe Soninko wi kun digamu ku ɲama ɲa. Parce que ke ŋure ne ma nan ken tuwaxu ke ɲere ga anta mula nan to an titre bonondi. Anta mula nan tuwaxu bonondi an do ke ga digamu. Bon, xa o sunta gona fa ya na dina ke bonondi tuwanu cuta wona da kara waxati be nati pourtant ke fi fulani ga ɲana kati fulani ne birere. Ma ke affaire, ça, c'est pas normal. C'est pas normal. Bon. Ken di moxo sa wure ne manne, a ken ŋala hala ɲiŋin ke ma xo hinne. Amar gel golle ke joppa ma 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 di. Jefanda ngo hinne jefe. Presque legere ke do an ngo xoto folo man. Mais jonga di ke ke mo mancu. O ma soro nga tini nanga. Yo yogo ni kunde simma ina ti awati wo. Ti Gajaga ngar xibare ɲani koy ti awa ida i ya tuwa. Si goni kum mara ga har sana so be ɲande. I kundra ko théâtre ɲano ko de. Ba lemunu ɲogoni Dakar. I ga letaran kayini nga nan ti nga na ri Dakar, na ɲille ke mere barno. Ti xa ku xa sangana ma xa na xa sobe. Cheikh nxana kama nga, Cheikh nxa yani da'iya, xirinda nan xana. Ko ko ara kungani. Ta on de do. Ala kulli hal, ti nga na ro na, nte una ma ne me de. O do kebe ke digama, ame yana xama xayno nga ba. Ti xa mo gore seren kita ara garolu. Nta, yo xa kunde si modoro lu ɲa jo. I kunde si modoro lu ɲa jo. Pourquoi? Parce que i kuma, i kunta tu sere do sere na de bande bar kundu ma ka o ma fanke o ma gaja doro ke ma boxi fofo i kunda ta agama ɲa ke nga ta do nga ɲa ngantina ya akhi, ya akhi. Walla nga ɲi nga hinne digamun ko ngora. Mais an ga na ɲi dawande ba nanga ma ken wonde. A ken ti kema. A ken ke, a ken ke max sigira be hinne en sigira. Ani ke ma hinne en sigira. Nke hinna te ɲana ken. Bi asbabin kathira. Aw gelli yogo ni nke ga na taw. Mbaga se yogo ko xara ko to ɲan parce que kunya hadamare me ɲa har keme xaranga na ɲa keme to ana fini yogo ni an xan hadamare me ɲa kunan kamma quoi. Alla to kumba ko du kamma quoi. Nke ga na sigi ke jamaano kondo waccana, ke lemine langa, ke lemine ma, presque a di nke xoron ko yireme. Ke ma, parce que andi ke deba wa, i daga ra i mi kan na xana ɲa. Mi kan na xana i debe no. I ga duwange be duwange ndana a tanga, a gabe ɲa. Limaada? Parce que quand même, digame ken, on do reconnu a sara no ngere kebe ɲinginda. Nda reconnu ndukko, a do mugu a sudu mugu. A sara ko ga yimeni sudu mugu. Bon, an ga to ke moxo nda manne manne muru, an la na kanda. An ke nan la ɲagana ke ɲa dina nta an nanti yellanga gare ɲa kamma har nangalaki. Bon, ke, kenna, kenga dawa noxo nga na kenya wajibi nga. Ay, ko le mun ku be ni ga tini ta. Wa ke da la so horna xanne kutu bakke. Kenya ta duna de lenki. Al mubahala idan. Sunna ɲani a ga dinan noxondi xa tuwana ɲani, al alim huwa alladhi yuqaddiru qadraha, makanaha wa zamanaha wa tariqataha. An na famu? Parce que tariqa ke yimme be a ga da wutu tay, ke mubahala be ga Qur'ana mari kundunga, mubahala ke be ga Qur'ana a ɲa xinxirana le muxi. An na famu? Mubahala, a tariqa, a ga ɲanti kille be, a ga ɲana moxo be, yilla gan xaw ɲana, ma gam xaw ɲana, wana ɲani, huwa alladhi yuqaddiru qadrahu. Almuhim, maqasid ni be no gadi muru ken kota, o di kita. Parce que a ɲi jama ɲa yimme nga debe ke, gel ken munadara nan deber jaman kuti bakke. A ɲi almama xuɲa, i da boga almama xungella kota. A ɲi tafsir dina xamene. A ni tafsir dina, jamaane ni da bata ga tafsir di. Gella ko ta ni wa, il tafsir na. Ken do lenki na ga fay ta ko ni kan. هذا كان هذا القصد، يعني، القصد يعني، masibu ke be ga da sanqinde joppa. Nta sima xa kilu, nta xaralle muɲalli sual ke. An wa xaralle muɲalli nanta, ha, ka ke ko an xati ke ma. O ro yimme ɲa ke. Kudo wona dawa ke kutu, xabila ke noxo. O golle ke ga ra ga debere xadi, ga da sanqi moxo ke be duna xadi. Sere nan taxatini ke ma ɲa. Parce que a di ɲi ndemu muhadara ndeberini Gambi. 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 Gambi do kama ba. Ay, yo, Gambi ngon kamma fe. Commanderie. Commanderie. Yo, xa, nde debari na koyi nanti Gambi ko ɲara. Xa Gambi ko di ndam quoi. Gambi ko na. La, wallahi, ya akhi, Gambi, an ga fumbe ga da, fumbe ga di bonondiya. I kunga, i na muli na fanco kita xinte muli kitindoro men bi fofo. Gambie ŋa aljanna mulla, anta mulla intampe. Gambie ŋa duna mulla, anta mulla intampe. Gambie ŋa nabure mulla, anta mulla intampe. Ena mbaga ke feti ko gajate feti kede. Nin cobe ɲa i ke haqiqatan. Haqiqatan, parce que Gambie ɲa, har ke dawa be ga de be ke kono wati, ko ni ke tarwiju de bari na tabligh mani kundu gade. Mais mani ko ni ke tarwiju de bari nanti, xorna dawa de bari xa xoro mo xora kero fo bure. Ko ni ke laga na xotonti. Yalde ken ma ga xosene tagu ma xoore nga tabligu ni me kamar ba. Ken be ganno sunu tabligu ke, walakin kunna na'muru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar. Ken bire o xan tabligu ken ko ɲa. Woni ɲamar ni ya bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar. Hatta ghalabuhum alayhi. Limadha? Parce que kunte mulo toxon boni danga nokku. Madha hasal ya akhi? Daga Gambia de xoron cuye. Bila xoro ku sikki sudu me ɲi ma xayno. Tijani andi de xoron curagiya. I kun tabligu ngumu kafiya. Debu lada nin xay le tallan borno, bida bi xaso be ga ɲi debu yele tallan ko mi nan koto har ganni. An ke ngana daga no sasa ngana tita, an ɲande yimbe loti. Parce que kundi gamundi may no. Tijaniya wa tablighiya wal adat wa taqalid. An ngana daga koyna kem mo no to ni me akono. An ngana daga koyna kem mo, an ngana daga Garawali kem mo, an ngana daga Misra ba Mariam kem mo. Ina, la, la. Almuhim, yani, aw, gille waxati nga 1994. Yani, o ga ken conférence de ber Qadiyani. Nanti Gambien ni. Na. Gambien ni, Qadiyani ni markaz mpay. Serekunda, Gambien ni markaz mpay. Ke, tabligh ngo markaz mpay. Ma yafsilu baynahuma illa tariq. Xoyere ta, i markaz mpay. Hindustan ni ndo Buddhiste ni ndo fi kun kamara kisin caravane kiya. Bâtiment ke an daga ntege. An ga bakati bâtiment ke be kille ke be an ga tele tay. An te ke ma fofo nte dina, Hindu dina ni kwan. Hindu dina buruku, wasaniyat ni yanno. Ka annahum daiman yatamashawna ba'duhum ma'a ba'd. Ntin kudi ga mu yogona ni ngani ko agi toro. Hadamaren men xara ga ɲaana, an xatina lini, an jama ɲa wundu. Xanta dungene tonŋu ga ko ngini ke maɲa. Ke maɲa. Allahu a'lam. Nke maɲi Gambia xibaare ko de. Nke ke ni conférence ke a ko, ta ɲa Gambia to ko. Iyo. Ke ɲa mene. Conférence ɲa. Na. Allah ga na fami yo. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala kuma. Ya ahlal kitab, ya al kitab ganko. Na, qul annati ya ahlal kitab. إن هذا لهو القصص الحق. إن هذا، Allah dali ke kundu sasa be wogor kunganda Muhammad, لهو القصص. Ke yana xisa ke ya mana Isa taganden xisa ne ke الحق. Tonŋu ŋa ni kebe. Isa taganden xisa be gan tonŋu ɲimme ke yana. وما من إله إلا الله. Bati tun ka sunta du sere gan xa batalla ga fe. وإن الله لهو العزيز الحكيم. Allah a ya na ni ya na ŋa kiti karanton kamma, الحكيم a na kiti simun karanda. فإن تولوا. Yalli gani falle koy. فإن الله عليم. Allah na tuwana ɲa i kunŋa بالمفسدين ti fombonon. قل annati يا أهل الكتاب، ya al kitabi ganko. تعالوا xali إلى كلمة، kata kalima ya، سواء بيننا وبينكم. Wo su ɲa kay. O su ɲaxay. سواء بيننا وبينكم. O su ɲaxay, a wuren ke. N po fe, xa fo fe. Ayan kan kalima ni لا إله إلا الله. تعالوا xari إلى كلمة kati kalima ŋa سواء kafon kalima ɲa ni ke ŋa بيننا o naxa وبينكم a do xa naxa. Ken na manne, ألا نعبد إلا الله. Nan to maxa fofo batu, o maxa sere su batu Alla ga fe. ولا نشرك به. O maxa fillandi gafa Alla. شيئا fofo. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا. O yogoni maxa o yogoni tigi kamanani. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله nan danga. فإن تولوا. Muhammad ye langani xir katte key. التوحيد الخالص. I ga di falle koy su. فقولوا, xa kun muslimu xa na ti, اشهدوا xa seede, بأنا مسلمون, nan to kuna du xa ya no Alla da. O ku, o do du to Alla ma. Na. يا أهل الكتاب. Ya alkitabi ganko. لم, man na gancigi. تحاجون xa ga kutandini في إبراهيم, do Ibrahim xibare. وما أنزلت التوراة, Tawretan ken xa ma yanqa, والإنجيل a do Linjili إلا من بعده. Ganta Ibrahima falle ya. Garo be ni xa ga di rondi Tawretan noxon, xa ga di garo be ni rondi Linjili noxon, xa Ibrahima toxon kamma, xa kun kafini kun. Ko wacca soro. Wacca soro. Yere, surtout Europe. I ni manne kono. I ga de i na musulmaxu ndo chrétienxu ndo yahudiyaxu ɲokkondi, i ni ya xili les trois religions monothéistes. Ibrahima dina ni, dina. Voilà. Walla i na ti les trois religions abrahamiques. I ni su kafu Ibrahima, i su ma yokko ke. I su yokko. خلاص. Yo. Ibrahima alayhi salatu wassalam. Tawreta la falle. Linjili li Ibrahima falle. Fumbe ga Tawreta noxo ŋa, fumbe ga Linjili noxo, i be ga golɲa ke, nan golɲa te maxa ro Ibrahima toxo. I ga na ri Mamadu noxo, Mamadu ga na tonŋun ko ŋi dandi mu ka Tawreta, ti Tawreta ŋa ke bogo Ibrahima ki dina ne ke ɲa. Ibrahima Tawreta ɲa n xa falle. Allah ite Ibrahima, Tawreta ɲaana Ibrahima diinan xay kamma. Allah ite Linjiila ɲaana Ibrahima diinan kamma. Qur'ana fatu Ibrahima diina. Ibrahima diinan ga ni diina kebe, Allah ga ko Muhammad daŋa nanti millata Ibrahim, tawhid ke. Tawhid ke diina su ga ɲi ke kamma su kafun ke. Ibrahim da ya toxo ma. Amma kitabu kuku, sere ma kitabu bane diga mi mutanga dammi kat Ibrahim. Maga mat ma diga mi ken fa. Awre fati nanti Islam kebe ga Tawreta Ibrahim ma tingen ta xundi, Ibrahim yanda tingen ta xundi. Awre fati Ibrahim ma Islam ko be ga Linjila ma ta ta xundi. Ba ken pati sababu Allah ga Ibrahim Tawreta diga me wuto anga tifini Ibrahim. Manga Linjili diga me fara mari xa Tawreta do Linjili. I duguta garo lundini noxundi. Naam. Kamanin dali tabaraka wa ta'ala. وما أنزلت التوراة, i ma Tawreta ɲankandi, والإنجيل, i ma Linjili ɲankandi, إلا من بعده, Ibrahim falle ga fe. أفلا تعقلون. Xa nta hakkilena. ها أنتم. Kamanin dali subhanahu azza wa jalla. Wa nasara ni kudaŋa ti xa kun payi ku, xa ku. هؤلاء, xa kun be ni ga ta hun yere ku. ها أنتم. Ma ke ɲa fe. هؤلاء, xa kun be ni ga taxum, bi mana xa kun be ni do annabi ga gamu kiye, sallallahu alayhi wa sallam. Xaja di tom. Xa kutandindi فيما لكم به علم, tuwaxu ga xa da fo be, xa kutandindi ken ŋa. Mana xa, ke be ga ɲaana xa joni, xa ke, xa kutandi ken ŋa. Tuwaxu ŋa xa da, xa ke laga xa da ko. An ga tuwaxu ŋa da Isa xibare ma tuwaxu nti da. Tuwaxu ŋa da Isa xibare. Na, i watu nanti Isa Allah na taga. Ke tuwaxu ŋa da. Xa har ke kutandey. Seren ga fo be to a ga yille kutandin ke. Fo mburu ke ŋa. Xa ke lay ɲaana. Ke lay ɲaana. Xandun kota ku ɲa ga do yonkili ŋo batiye. فلم تحاجون، لماذا، mannen ciki, xa ga kutandini فيما, fondi, ليس لكم به علم. Ma kempe. Tuwaxu ga taxa da ke. ها أنتم هؤلاء. حاججتم فيما لكم به علم. فلم، mannen ciki ke ta, تحاجون، xa ga kutandindini فيما ليس لكم به علم. Tuwaxu ga taxa da kebe xay. Fo bure ken ke ay. Tuwaxu ga taxa da kebe lew, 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 an na la xelu ke. Wa Ibrahima kibare. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah ya na tuwana ŋa xa ku xanta fotu. ما كان إبراهيم. Ibrahima ma de mu ɲaana يهوديا, yahudiya ku dina battana abada. ولا نصرانيا, a ma de mu ɲaana wa nasara ku dina battana. ولكن كان حنيفا. Xa ni killi bane wuttana ɲa. حنيفا, killi bane wuttana, tawhidin kille. مسلما, a du xayanten ŋalla da. وما كان من المشركين. A ma ɲi kafin mushrikin jumla. إذن، dinu nasrani kebe gi maxa, i ga dambini katta Ibrahima, gare ɲen. Dinu yahudi kebe ga maxa, i ga dambini katta Ibrahima, gare ɲen. لأن إبراهيم لم يكن يهوديا ولم يكن نصرانيا. A ma de mu ɲaana yahudi, a ma de mu ɲaana wa nasara. A ke ɲa tawhidin gume ɲa ta, tawhidin ŋi no kuba. Ibrahima battano ɲaana. Tawhidin ti no kuba. Ibrahima battano fi, انتهى. Ay ko muslimo. Ke ɲa ni nga danda Qur'ani ke, wala dambini katta Ibrahima, mora dambini. Allah diga mi ko Qur'ani ke nanti Ibrahima andu ko ba, illa ma ga nanti Ibrahima, Allah ga nanti Ibrahima ti. Dingiro be, Ibrahima ti, Ibrahima ti, Ibrahima ti. Xa ken ga fe, diga mutane be ga Qur'an no ko Ibrahima ke mas'uliya muredi. Ma kefe. Xa, tawhid al khalis ke be ga Qur'an no ko ma, Ibrahim tawhid ya. Bana la kinya ko da nanti ملة أبيك إبراهيم. An paba Ibrahima killan na kiya. Ma kiya fa. Ken tawhid ke a fa ga yere. Ati, a ma ɲa wan yahudiya ku dina battana. A ma ɲa wan nasara ku dina battana. Lakin, a ɲa hanifan killi bane wuttana. Killi bane wutten na manne. Seren na ɲa tawhidin gume, anta ɲaana kota suga na ŋara in canke. Wala tampi ŋa na ri an na ɲa mushriki, na woy ŋa na ri an na ɲa tawhidi gume. Ma na woy ŋa na ri an na ɲa mushriki, tampi ŋa na ri an na ɲa tawhidi gume. An ɲaana hanifan killi bane wuttana ɲa, tampiyen do no woyen cunu ko. إذن الله دالي تبارك وتعالى كنا: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس. نعم. A tawhid ke, لا إله إلا الله ke bana. Ate? Tawhid ke be ga Ibrahima. نعم. Nalla banan kawta. خلاص. Mandiga mo ke fa. Nalla ɲa bana. نعم. Bon. A pesi mo ɲimen mo. Yo, an ŋa tan su'alu ke mo gamu ko. Bana tina a tawhidi ke ni la ilaha illallah ke bane ya ba. Tawhidi ŋa na dangi la ilaha illallah talmi. Ay, fon ke bari, ke ɲa maro ngir no ŋa. An no ŋa. An diga me ke wure ne amana addina, addina ɲi kammu quoi. Tawhidi ke bane ya ba ma bati ɲi kafine. Bati, wala, ma bati ɲi kafine. Man diga me, ma ke, question ke fil ke. Tawhidi ke bane fe bati ɲi kafine, lakin kendo wacca o, sharai ani kubeni gara falle bati kunta, inta ba mo ni kunta ba. Sariya ni kuna me bati mo ni kunta xana. Lakin Ibrahim ɲi bati ni kam mo لا أعلم عنه كثيرا. الله أعلم. Parce que nga fini dan tanto kunta, ntuta, ngatu ken ke geli geli hadama ila نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimun tu su golu ɲan. Ko sunne ni kubeni tammi, fini ku tammi be Allah fare ngedi ko sunna. Annabi ɲimun tu bati mo golu ɲan ko, fumbe ni ga faten surtout. Ana fa mato o gatin kube nanga sunanul fitra. Annabi ɲimun tu ni kun dabarni. Dokko ɲa ɲa annabi ɲimen cuma. Pudo dangonda nga annabi ɲima ku ke dangonda. Matumanda fam. Kam jo sade ɲa ɲa annabi ɲimen cuma. Wo annabi ɲimen cu ni salliniya. Salle ki kin ke wa kin kana wa fe ɲa annabi ɲimen cu kama. A su ni salliniya. Mi salli mo ko ni ku ke da. Bo ganni kebe ga ɲa du. Ken ni soxuba arkannu 2, lelle arkannu 2. Annabi ɲimmen cusu, bati moxo ɲani ken. Yala keta, bawni, ken digame keta, an ga na ɲi a ko nanti, Ibrahima ken ɲi batini kundu, la, هذا يحتاج إلى دليل. هذا يحتاج إلى دليل. Umuman, i su ni batanu. Umuman, i su ni sallini. Salli ke an ga xibaru muku i su. Amma moxo Isa bun Maryama ga ko ŋa ba. An famu. Bon. O Isa bun Maryama an ga harja kanni me ma xibaru muku. Ha? Bon, Maryama an ga sumen xibaru muku. Lakin dabari moxo ni ku keta. Sariya ni ko ani bakka, bakka, bakka me wuro. O ga na ɲi rono sariya bane be dabari moxo tafsil noxo ŋa. Ke ɲa na dalile ɲa go ma haya. O ra ga go diga mo te. Xa tawhid ke ya xo ni magar ko moxo ke gembe. Tawhid khalis ke, a na famu, fo ma kafay, fo ma bagay Ibrahim. Allah gar kine moxo gar kina nabi ɲimu kutun cu kundu. A ri Tawretan kundu ɲa ma sanci. A ri Linjilin kundu ɲa ma sanci. A ri Qur'an kundu ɲa ma sanci. Sanci ma sugaray. في التوراة أو في الإنجيل، فبفعل البشر. Sorongo dunya ndi kenda wala. Tawhid ke ke, fini dantanto, nasxu burxanden tukunti. الأخلاق, gel hadam, ma lahara jikku siru beni, Allah tabaraka wa taala ga di kini, annabi ɲin pononga, a di ya kini annabi ɲin, jikku sire suma da muɲana, daru jikku sire lenki jikku bo. Yeti gare maɲa, gare maɲa ya geli, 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 geli annabi ɲin pono, ma lahara kotan, kotan ter no gatina lenki wacca ke gare cire. Fayye maɲa, jambe maɲa, jikku, idan, an ga na burxande mugu sariyan noxo ŋa, burxanden ta في باب العقائد. Aqida babu burxanden te. Wonta tini, Allah di ɲa ti Tawreta ŋene kammu ɲa xa Qur'ane ŋa tini wure du ɲa, no. Aqida karampe. Fofo ga do Allah, lahara, malaikanu, kitabu, xabure, undiye, korosindu. Fofo ga do kubatenga. Burxanden toron kunu. A ga di kono moxo be ino ma, ino kunu ya. Sefetan garo ino xongo su soro ɲa di ho. Jikkunin xanu kundu. Tarixu, wala. Tarixunin xanu kundu. Allah ga na tarixu be ni ko kun kitabu no xonga. Antari ni sance o maxa ya o kitabu kuno o nanti maɲa. I ga Tawreta moxo be maɲa kundu ŋa i ɲa. Ken ga ɲa su tarixu go maxa. في القرآن الكريم. A na ɲi tarixu ke ga Tawrat no xonga ma ga Injil no xonga. Lakin i ga bagume wure su. فمن تزويرهم وتحريفهم. I ku ɲa na tazwir ndabarini tarixu ke, yanda bonondi xalla kenta tarixu yanqandini في الكتب السابقة, a na yille a sancene في الكتب اللاحقة. Anta akhlaquni yanqandini في الكتب السابقة, a na yille nasxu ndabarini kamma في الكتب اللاحقة. Anta aqidani yanqandini في الكتب السابقة, a ga yille ne nasxu dabarini في الكتب اللاحقة. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا أخي، مرحبا بك. طيب. Ken ɲa na Allah dali تبارك وتعالى kuma. ها أنتم، ما كان إبراهيم يهوديا، Ibrahima ma ɲa Yahudiya ku dina battana. Ke digame, anta do dambe safe. Awalan, ganali nganda yimme Allah ya tini, ما كان إبراهيم يهوديا. Ibrahima fati Yahudiye. Dambe ɲime kara. لماذا؟ Ke, anti tafsir no, anti Yahudiya ni kuni sere be ni. Yahudiya ni li sare Ibrahima falle بعد آلاف من السنين. Wadum kube dal Yahud, i gegir bon folla kebe. Yahuda ibn Yaqub. Na famu? Kulli Ibrahima falle ليس آلاف من السنين، لكن كثير من السنين. Ibrahim, na famu? Ayanda Ishaq sara, Ishaq da Yaqub sara, Yaqub da Yahuda sara. Yahuda folla xetin kuɲa danga al Yahud. Kuɲa li ke toxo ga sanke على بني إسرائيل كلهم. Banu Israil su wata duna watini danga mane. Yahud. Pourtant i su fati Yahudiyen. An ga na dagi kun noxuni ku walla an ga na ɲangi a ga kitabu xaran, kitabu be ni ga hitimamu ɲanti alhala ninga. An ga tu nanti me durno xa gajaŋu ɲani yogoni an ga na ti kunda Yahuda ko an ga na daga Algérie soro an ga ti kunda Arabe ta gajaŋu. An na fam. Xo ku ku nation arabe. Algérie o kuma ga su arabe. Ma gefe. Xa an ga na daga no, an ga na daga Maroc. Barabira ni ngono. Shlah ni ngono. Qabail ni ngono. Ante ɲemene yogo na an ga na ti da arabe ta gajaŋu. Diga me ɲa ne. Lakin yani fil kharij. Toxo ke sanqa su kam. ولهذا mutundi nam ki kon xala. Nanto Qur'an i bogu man den cire. Parce que al Yahud ado Banu Israil, Allah i menti ko ngono xibare. Intu ko ngi dingiro Qur'an. Isa fonta bana de. Sere su ga na al-khitab al-Qur'ani, an ga na xara sirin, sirin, sirin. Yonki bagandin cefen ga no kusu. Garen cefen ga no kusu. An famu? Toxo kompolo ye tunde annabi ɲimmun kontro ŋa ga no kusu. Na annabi ɲimmun garandi a sefen ga no kusu, humul yahud. والذين هادوا. O di ga ɲa al yahud. لماذا؟ لأن أنا كتقسيم جبل، أنا إن كان ابن كثير قرأ كنت يهودي، يا غير كان. يا أخي، سبحان الله، هذه. Ya, an ga wori tuwaxu nga tele kane, ga tele kane, har sura ku yimme no, kunti nda fo be ko daru lenki, ile na katta ya ina ila simana. No, الذين هادوا folla kendo, al yahudu folla kendo ba. الذين هادوا، هادوا yere luga ɲani. Luga ɲani istilahu fe, xa arabu ku fo ga bo tafsir no ko idinya islam. Luga ɲani, ku be ni jama be ga ɲi do Musa batte ga tongoli to Musa. Sefe ken do kunya batte ga tinanga الذين هادوا. Awa an ga ro Qur'ani xa wori no kusuna, no wori no kusu, an ga ro wori no kusu ko yatini na tahrif al kalima, Qur'ani, na Tawreta bonondi, i xa yani, mana modi ngullu ke, gatini ke be na modi ngullu, الذين هادوا ke yani. Parce que Bani Israël, ku be ni ga tongol ti Musa, to a ga Tawreta xaramundi ya, a ga toxi maxa, i ya ga ni sikkiti wazaif diniya ni cuya, Banu Israël ga ko kun ko, nta do Yahudi ni. Parce que folla ka ban ko loti an folla ko kutam do filo no. Ni mat ma xay ndiga mi ke fa. الذين هادوا, iyo goni bogu folla kuncu. Ku be ni ga ɲi do Musa batte alayhi salatu wassalam. Tahrif al kalima, an ga ra xibaare mugu no kusu Qur'ane, wala sere ke ba ta fotu xay safene quand même dinan kamma, wala ga ri xibaare ngi ta oral, Qur'ane no xondi, an famu, bon, kungel الذين هادوا. Matu ma xadi ndiga men famu. Bon, Banu Israil ya ke o ga na ke ko ganda, wala folla kun tammi fil, tammu do fillo a folla sefen ko ganda. Kum Banu Israil i yana, presque, o ga tini ke be danga dawla Israiliya lenki yana dabarni yana kamme ga da. Allah faga di kunya ليسوا سواء. ليسوا سواء. Wa haran nan ke lenki kada an ga na daga Israil. Yonki bagandano ku be ni ga no ngade ku kun xalle de kontandi ni i ga faranya ga mu joxe. هم اليهود، أبناء اليهود. Walakin i ke to wata. A faga san xasu su kamma. Yo na su Yahudi. O faga Israiliya ɲona fil Yahudi. ولا لا؟ لكن هذا يحتاج إلى، هنا بحث تبصير، هنا خطاب يكون بقوم سرين، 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 سرين القرآن. نعم. إذن، dambe ke be katna al-Yahud. A ga sarene. A sare Ibrahim kane ma falle. Ara ɲani Yahudi gadi ba. Tayyib. Nga tin gada nga Luqman ni soninke ɲa, Luqman ra ɲani soninke ba. Berge ngar ba pe goro xata mure. Parce que Luqman na rek ngat soninke ɲani soninko mbagaya. Samba ku serenga, ado oro ma sere ke dambi katan fini filiya. Mat ma xadi ndiga xay ndiga mi ge famu. Nubiyuna ni ɲa bay. O ɲi Nuba. O ga ɲi Nuba ke be presque la tan d'Afrique de l'Ouest fatan bi nan cugino. Ken Nuba xabila xoro kusu bugu no ɲa. Luqman le Nuba. Luqman Nuba ya faga ne ke na Sudan ɲe na presque Sudan taxande ke daga ma Misra. Presque ma Misra xa taxande na no. An fam. Ok, toxo be ga do ken debe mbana toxo. Ke be xabilan toxo de. O ga ni soninke. O, an be so wada an mu ko be serena da taxure jonka ti kay baxsu nda be soninko yi tar ko ke ɲingana tina, ɲingana le semaine ya folo male ko. Ando ko soninke ngo dotti ko yite le menga mo ya ko dotti ko. Yogoni ga ma to giri Yahudiya ni, yogona to giri Yamaniya, yogona to giri doke, yogona to giri doke. Ma ga diga mi ke. Alma ala kulli halin xaga taxu bire be uswan yani ga xada soninko. Ken ken ne xaga taxu no ngari bire be ke to goro xaka. I ga na tanda soninke me est-ce que xambana a sefe soro ma. Est-ce que uswan soninke mbana ni o bana ni. O do xabila ni tana ni no. Ay ko ngana tanke na lenki Malien. Est-ce que nda xanne ya ko? Mali Bambara ngono, Mali Songhai ngono, Mali Tuareg ngono, xanne Hausa ngono, xanne ke bentu suyi. Idan nda tanda soninke. Ken do anga xanne ki be ko mu wacca, no ni di soninkan xanne. Ma be erreur ko re wala bada. Parce que soni, Uswan xanne pati kebe ko ko ngabane, mande xanne ko subu burna. Ko fo ko bugutuna su, asu xanne, asu burna. Hein? Idan mbaga kuma ndanga ku xaran xoto ɲani, fami xoto ɲani. Min ga tandanga soninke ɲani Luqman ya, parce que soninko mbagu Luqman ni. So, yani, ton kali Sudan ni no xas, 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 ke kan. Eyo, o ga nta tarixun tu kuma ken, ken ɲa ta Afrika, ken Africain lan. Africain ti tuwana tarixu tu. On ti kirse tarixu tu. Laxa sani. Eyo. Na. Idan, ken bire Alla da li tabaraka wa ta'ala, وما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا, a ma ɲa wa nasara dina battana. ولكن كان, xa Ibrahima ɲa, حنيفا, dina killi bana wuttana ɲana Ibrahima ya. حنيفا مسلما, du toxana ɲana Alla maxa. وما كان من المشركين. A ma ɲi kafini mushrikin. إن أولى الناس بإبراهيم. Yahudi ndo wa nasarani. Yelli ga na Ibrahima futu katta dumi ga na du futu katta Ibrahima. I ga ti kunne Ibrahima dina ɲa batta mi kunno i do Ibrahima na awa kara. Alla da li soron po hawlante ŋa ti Ibrahima ya. للذين, soron ɲa ni, اتبعوه, sere be ni ga da batu tawhid. Ma ga fe. Sere be ni ga da batu tawhidin kamma. Kun ɲa da na ŋawlanta. I ya da na ŋawlanta. Damben karamba. Ibrahima karabane ŋa Ibriya ni noxu, karabane ŋa Arabu noxu. A da Ismaila toxo min? Makka. A da Ishaqa toxo Ordon. A bonco mu be ni ga bogo Ordon ya. Kun ɲa faganu kube no ga ti na ŋa al Ibriyun. Kube ni ga bagu do ke ya na Arabu, batin kube nda Arabu, xisusuno ara isu gir xabila xurba ne ay. Ken ɲa ni ga tan xada ŋa Yahudiyen do Arabe sellin xabarun pilli yani me a xo xo ranta me karna. Parce que suna Aramiya ni ɲa. كلهم من الآرامية. Isula siringil Aramiya. Parce que an ga na Arabu kutirni ga tasmu ke do jadis xoro kube ni ko ga tan ŋa al Arabu al baida. I do Yahudiyen ku subo kuɲa. Yahudiyen ko ga girno kutananti me dangana ni ga tarixu nin xaranŋe ga susu girkuɲa. Ayo ko ta soni ko xannu ku ba. Xannen ta xabila dabarni, il faut xana ke famuwa. Amma soninken do mallinken do xasonken do jaxanken ŋori ba. Xabila bani ken. Xabila bani ken maxa la fundi. Maxa sima ko nanti ku ga ke xanne ko ku xabila bani ken mandere mu kusu. Mande ngani ɲan kusu. Taxu xo kuwanta, influence ni soninko ŋa na taxu noxu be na xanne tana ko, nda taxu noxu be na xanne tana ko, wala xanne ke na jaxase jaxase, a na ɲa moxo tana. Anda dallo français le mugu yere, xarni soninke go de bere yere. Naam. Idan, ken ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala dali ko qaidan pati ken ko qaidan ni kebe, i be ga na ni du tifini Ibrahima ya. Sere be do Ibrahima gan xawa. للذين اتبعوه, sere be ni ga da Ibrahima batu tawhidi. لكن اليهود يا أخي أشركوا بالله وزعموا أن عزيرا ابن الله. Yahudi ni matiya Uzair na Allah renme ɲa ba. Kula ibu dambi ni kata Ibrahima ya xadi kamma. المسيح، النصارى زعموا أن المسيح عيسى ابن مريم ابن الله. Ma kebe. Awa ke tancege, ku tancege do ko awi sikki su deban pay do manalla ga tini da lemme fende taga, lemme fende taga, fay ga tina ya lemme ɲana, lemme ɲana. Ku do Ibrahima ra ɲan dina xadi. ولهذا سورة آل عمران yimme ke da Allah تبارك وتعالى ga tarkiz ɲa ke kamma sirin, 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 fonta ke, har kacce be ga do Ibrahima na ka kuti. Lew, parce que xa golle ke be kamma shirku golle ɲa. Isa na Allah ma Isa fatalla. A kulla daga dambini katta Ibrahima عليه الصلاة والسلام. وهذا النبي, a do ke annabi ɲemme. يعني للذين اتبعوه وهذا النبي, a do ke annabi ɲemme. Yo. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه. وهذا النبي, a do ke annabi ɲemme. والذين آمنوا, a do sere be ni ga tonŋundi ti annabi ɲemme ke risala ŋa. Tawhidul khalis ke be a da gari. Nan talla na bane a renmen ta maxa ya. Nan ta Isa na Allah ko tagante ɲa yi. A ga da doro na ɲa annabi ɲemme na ɲa xayfa. Sere be ni ga tonŋundi do Mamudu batte ŋa. Ko a do Ibrahima na ŋawlanta, dinanta kuttu kudi, والله ولي المؤمنين. Allah ya subhanahu wa jalla ya na mu'minin karalle manga. Mu'minin kun an karalle man ko. Allah. Naam. An karalle man Allah, nda sima haru ke tafsir de ma ke. الله يبارك فيكم. Lanna bire soñi men ko Qur'ani, ana talla da wali. Ana ti muslim, mu'minin xa da wali. Maxa to kusumu ko. الله ولي الذين آمنوا. Bo Allah ya na yemmu ŋoli ŋa kube, bo ken ŋure man. I fanna ken pasariya. Ma gabe. An ga na karalle ma ko ke ko banan tuma, parce que ken sahana Allah kamma, aw sahana mu'minin kamma. O ga na فلان ولي الله. يعني ماذا؟ Alla kara lemmane. Kati ken Alla ya kara lemmane. Mana gajangi gana giri. Ana Alla kara. Anta ɲana sere kara, ɲana Alla kara. Wona ga Allah waliyu fulan. Awre ne manne. Alla de, a kati a kara lemmane Alla. Kati a kara, Alla na kati a kara. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala kuma. Wadda ta'ifa. Jama na te, jama xani, jama sagonni kunga. Min ahlil kitabi, gelal kitabi kan kon noxondi. أنا لا أزال أقول لكم، الله لا يعمم الخطاب في القرآن أبدا، أبدا. Xosoro ku ga ɲaana moxo ke be saso ga na su xulla bane noxon. Allah subhanahu wa ta'ala nti ken da tabaraka wa ta'ala. Wadda ta'ifa. Ma xama fam. Jama de na ta kunga min ahlil kitabi, gelal kitabi kan kun. Law yudillunakum. Idan kata kadanga, adanga na xaselendi. Walla wure fat sanko. O da da muta. O da da muta. Parce que tafsirin xa ɲa xinga yi Soninkara fo kurumba fe, ha. Tafsir na fo xasa, xasa, xasa ɲa Soninkara. Geli, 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 kismala to ɲani. Awa, a gara, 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 gara rini. Donc, xotu yogo ni, an ga na ɲi ti na an ga tafsir yogo, an ga ken ŋa xini bakka kamma an ga labandini, a xota ɲambe. Illa man na kota tablighan xaralle mo ndanga ga ko ngini fonne, fonne ma gallini urunenun kamma siringa. Ma galli urunenun kamma siringa. Ma ken do. Na. Dalla luga ŋa, ana famu, sele ɲa. Sele ɲa. Sanku ye fe, ko ko ke bisma, ken sele ɲa. Ncele, baka killen kama do janku. Ntaba. Matu makadu. Junubu sankana xay. Soninkan xannen tani sere ɲa lufuntini. A su lufu yentu. An ken ta lufu yentu. Yegoni ya ti laf. Xata lufu yentu. Botu xa ngana ɲi no, surtout fange ngana yanqa waxati ɲogoni, botu xa ke ngana yanqa no. A gana an kita ma kiɲe no ko, an bugu mo ko ngo xotano. Bana. Nan bala. An bala. Ah, bala ngi ke an do fili, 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 a do fili, fili ana. An gana do fili, fili na xa kunga da kicima yan kor bakina xa wona ta bala. Xa boto xa ɲaga na ɲangana ra no xonga. Ma le garni manga sere da nganga min kitel la ga war ngor bakka. O kun ken xilla lefuye ɲa. Loliye. Loli nden ken ken. Yo, xay loli nden ko kunti ken ko do kono ken o angana kummen cogona ko birante tanara no ko. Kona yille lori. Ha? Lofi, yo, lofiye, lufiye, yo, ken kongi moxo ke keta. Taxu kuda ya bakka me wure. Angana ro boto xan no xan kori bakka. Ɲata lofi. Ha? Naam. Kama xa fo gomeda. Ala kulli halin, yani, ngara ken kodo mana be kenya, sankure ni angana Qur'an daga ken tuna. Soni kan xane. Sohe? A sanku, a wurena kori daga ken tuna, an gunnen no kan cam. An Qur'an daga ken dali ken tuna. Kayfa ga junubun do jahannaba do yanga xate lo no ken kamma. Sere be kori daga ken ɲa Qur'an tunuwa. Cheikh Kamara? Ha? Da ko o bagani no ko. Mbaga xa bagani no ko. Iyo. Yere fata arabin xanne no do Soninkan xanne ɲa. Nta do dalla ke, lianna dalla a ken ga ɲa no kusantal jahannaba. Allah daliya, Allah faare ɲa be sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Idan ad-dalal fi nnar. صح؟ طيب. نعم. قلت إن صحت الرواية. طيب. فهي صحيحة عندي. المهم، لأنها صحيحة عند شيخي الألباني رحمه الله تعالى. بارك الله فيك. المهم، الضلال، a wure gani kebe sariya ŋa ra ta ɲaana sankuye ŋa sonda. A wure ni na tunan celeya. Ko Allah ga da Ghayril maghdubi alayhim wala dallin, non ke be ga dallin ke be ko, soro be ni ga sanku fe. Nke maxa sankana ya, sankana sere be ga ma kille ŋoriyani. Yere sefe nga do sere be ni, i ga da tonŋuntu i ga sale. Ma to ga ke ɲa fasara mo ke don can. Mo walma billahi fasara mo. وقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. Kamanen da Ali tabaraka wa taala, jama wi noxon ŋa sago, a liŋu, a na tangani kebe, i na xa selendi bakka killen kamma. وما يضلون إلا أنفسهم, i nta sere su selendini yimmeni falle. Naam. وما يشعرون, xa i nta xala. O ni tahqiqu ɲa kamma ke masala di, lakin yani tahqiq lisaniya o xannen di. Yo, o xannen koni, an ga na ɲi ken bakke ya xote ɲani, ke ɲani ngade lufiye ke ko birenu, bawo ne o bange ga na ti kati sankuta, yo ken na fo bure ɲa. Ma ke a fe ba. Yo, a do digame ke a da malime sirin sirinŋa. Malime xote xamene. Yo, xa, kumbe ga na muskila ŋa ke ŋa, a na sere ɲa bakka xote ke be ga ŋure. A na bakka ma, a na kamma, a na lo ma, a na tana kamma, a na simme nte ke ma na kamma. Bawo simme ŋa na ra kamma, mpaga da suwa ko ŋanda. Soninkan xanne a sanku wure na kori daga ra ɲatu. Junubu ra nta ɲaana do ke ŋa fara jahannaba na ɲa da batte. Lakin sariya ŋa na dalla ko, an ta do ke ŋa dalla. Sariya ŋa i ga na kota, a wure ni seren na tewuya ta na kille ŋa ra na kille tana wutu. Ko i ga tini أضله الله على علم. Ama famba. An ga tu sankuye do ilmu ra ke fini me do me xadi. An ga tu tuwaxun kamma na ile sanku, an ga tu kela tige. Na tuwaxun kamma na ɲon kili ŋuɲa bata. A wutu de a sankuwa. Sofo fili a fa ŋa di kafu me kundu waja. Hay meni da ŋa Soninkan xanne kuy me wutu ba. Inta me wutu. Xaya i dalla nenen kamma. Mpaga di ke ɲa xiri lufiye, i dalla nenen kamma, laga ni sere i me taxa sikki kamma ŋa simmeniya. Yo. الضلال والتضليل, ke ɲa gabe no maxa yere. Nan celendi, na fera ɲa i gan celendini bakka tonŋun kamma moxo be. Na fera ɲa i gan celendini bakka tawhidin kamma moxo be. Na fera ɲa i gan celendini bakka Allah kitaben do faren sunnan kamma moxo be. Ke ɲa na التضليل. نعم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kamanin da Ali tabaraka wa ta'ala, يا أهل الكتاب, ya alkitabi ganko, لم تكفرون بآيات الله. Mannen cigi xa ga kafira xunu talla kawa finiŋa, وأنتم تشهدون. Xa xa yimmeni wo sedene. Xa xa yimmeni wo sedene. يا أهل الكتاب, tamani mendini. Naxato geda ma karago. يا أهل الكتاب, نعم. Ya alkitabi ganko. نعم. لم, mannen cigi, تلبسون الحق, xa ga tonŋu lagana. Na ɲaxami بالباطل, ti garenŋa. Bi mana xa na tonŋu laga. Na awa, a do gare lobe no xo ŋa pura na katu wutini. Gare ke na katu wutini. Iyo. Yani, تلبيس الحق بالباطل, a ga dabarini moxo be, ke ɲa batilu ɲa ɲaana maxa, gare. An ga mulanna jofandi, xa an ga na duru duru jofanda haybene, sorono tunwa. An na tonŋu lamanu rano. Sella ke mo mancu an na raga, an na sella ke suɲa tonŋu. I be nda warta, a tana ke ken cire. A ga na ɲa tunu, a ronu gare ke noxo ŋa, an fama, a ro en palle fi ɲeri. ولهذا fo bure ŋa na ɲi sere be ni maxa dina ke noxo. سواء أكان طريقة أو مذهبا أو منهجا أو جماعة. Jama ɲa ga ni ba, manhaj ɲa ga ni ba, i ga na ɲa mulay na londi gare noxo ŋa, i ga kebe kamma, i to ko ŋa nda, i ga fini kube ni ko ŋa nda, kuncuru Qur'an do sunna ɲa. I ga kebe ko ŋa nda, an gi muk. Kuncunu Qur'an do sunna ɲa, ku ɲa na londini. Allo en palle ya na daga wore fini, raqi ranta bo fini. Dayra harangana sella ŋa raqi ben da ko itin garante ɲa. Ti na kaman na garanti ɲa. Naam. نحن خبرنا ذلك. نعم. تعيش مع ناس. An birene fondo xo ŋa, a ɲimme na mugu, a ɲimme na wori, a ɲimme na goliɲa, an na ra ko an nan ta ɲaana, i na ti garante ɲaana. I na ti garante ɲaana. التجانية يا أخي مثلا. I na manne ko wonda, أستغفر الله، لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد. Ma ko, ku xan fo buru. Ha? An ga na dire na tan danga Allah dari ya Qur'an, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Istighfarun do, annabi maxa sallen do, awa tawhidin kalima, sere ga tin ken fo bure ya. In ke axli تلبيس الحق بالباطل na tonŋu lagana fana, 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 fana ti gare ŋa. C'est-à-dire que tonŋu ke, na fana do gare ke batte ŋa, ma i be ga na ɲi a wutu, a ɲa xene tonŋu ke. Allo falle ya nan na daga ware gare ke kam. Yo. Kamane ŋa alayhi salatu wassalam, a ti Bani Israila ga n konda. لم mannen cigi تلبسون الحق بالباطل. أين الحق وأين الباطل؟ Xa kum maxa yere. محبة المسيح عيسى ابن مريم حق. Ya Isa mulla. Seren na Alla annabi ɲimmen xanu. A sere ɲani mama ɲaŋunte ɲani. A sere ɲani. I wa Isa annabi ɲimmen mulla. I wa Alla annabi ɲimmen mulla Isa alayhi salatu wassalam. ولكن محبة عيسى عليه الصلاة والسلام kella wasene ba حتى يشرك بالله. I be ga na tanda Isa fata Allah, tanda هذا لا يحب عيسى. Ken ta Isa mulla, Isa ko no ɲana kuwa. I ni kuɲa ko meda Muhammadu nta Isa mulla, i tele kuɲa tarwiju ndabari kuɲa yi. Kamane te he. Xa ma xa gare ŋutu, xa ga tini, xa yi fanan panen ti tonŋu, xa ga soro lo, gare ɲa ke. لا تلبسوا الحق بالباطل. Isa xanu yendo na Isa Allah ɲa Allah. So fila. Ako musulmo ko menene. Ko ben ka bida ko fo ga bada mara ngana sir man ko. Mamadou xanu yempe. Lakin Mamadou xanu yempe ti dalile pour an na fonda barte Mamadou ke be ga tage Allah subhanahu wa ta'ala. Isa xanuye, Uzair xanuye, ku su fa dalilu pour an na ko sisigindi Allah yimme batte ŋa do bane tabaraka wa ta'ala. Hada, a xanda kama ngana ɲi digamu. A ken ta dunŋe xa ga rono Isa n sefe ke, a ken paga sefe nan danga Isa xanuye n sefe ɲayi. Ken sefe nan danga, ken sefe ya kama Isa xanuye, ha? Mawlud gumu kuna ke ɲa ko. Mawlud gumu ina manne kono. In ke ɲa kono, i bane fe sertana suga bid'a ɲa kama ga dabarni. عندما تناقشه في بدعته, woli ya ga sefana nda bid'a be ga golle ke no xomba. Fi suru be ni ga no Allah ga ti kutana. A be amma wori ba soro ɲi bara ni nga wori soro ɲi kunno. Yani أشياء لا نقاش فيها. Munaqasha yimme to kunga. Fi be soxi gantay. Ino kuɲa wutu ga tele kuɲa ko woni ke ke. Lakin ke be sefenga da batenga. Inta mula sere njofe haran dan doro men ɲome ita ide somme lan kamma. Iti garante ɲaranga walla ina ti awa dawa bono dana nga Madina, bono dana ɲaranga man no kunda, man no kunda ina kembre ina bennu lang ina xoqela. Na. Mo toxo ko mini toxo ɲama. Xa so ga so. Naam. وهكذا، يعني، Muhammadu xanuye, عليه الصلاة والسلام. Allah da ken taxandi muslimen cuwadi. Muhammadu xanuye, Allah da taxandi muslimen cuwayayi. Ma muslime su wara bada haro o ga tini manhajun ga jangen do, mazhabin ga jangen do, maxa muslime tuhuma tanta Muhammadu mulla. Lakin ken xa ranta ɲana dalile, ranta ɲana hujja na fonde berti Muhammadu ganta gemme. Matu ma xani ni ga me ge famu. Khalas. Masalan, an ga Muhammadu mulla, masibo ngana kita tanna ko ya Muhammad. هذا لا يجوز يا غوث. Wala ni wali ɲamulla ya Badawi. يا شيخ أحمد التجاني. يا أخي اتق الله. Ha? Saba an ga kebe gangunu ka kallengi ɲa ka kripe ko da bay me ganda sere kita ni kitte la gana raga kinne ni kitten kinne ya ga futu. لا، الأمور كلها بيد الرحمن. Allah subhanahu wa ta'ala firi kuna ma. Donc, kendo, wala an gana ken ko misali, an gana ti danga, inta, yani, haula tawagit, yani, xaga mo ko bende ben kuno ko na munafunya. Ani mu kan danga tiya wa, be, xanta sere sere mulla, xanta woli ni mulla. Bi mana al mahabba, mpaga diga menya kon xadanga. An ko subha xore ay soro ma geli geli daru. An famu? Tongu bonondi fo xore ana ga soro maxa, an gana ibe tongu ko tay tinanta mulla. An ga na fumbe tonŋun, fi be tonŋun ko, i na ta te ken po mulla. An ga na debe be soron toxoni en tonŋun ko, i na ta nti ko i debe mulla. Murtani kon xa daga ko i ti nta Murtani mulla. Ni daga, o daga me kita Espagne, nga yere, nga dox ye banta, i ti wala. La, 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 wallahi ya akhi. An ga ta ŋa nta sere be mulla, an ga fo be ɲaana, an pinte a fi yayi. Madu ma xadi liga mi ga ko. Hadamaren me ɲaana haqqilante ɲa. An ga da sere ŋura ga na taxu bure so, a ga seren pinko ŋa bana fi ɲaana xutan maxa. A fi ŋa nta xutan maxa nta ken deberini. An ga na ɲa ŋa nta mulla nta ken deberini. Soro ɲogonu yogo an ta majlis kan taxu yere ya santa keme sinanti toxo muku. Anti debe toxo muku, anti jamane toxo muku. Limada? Lianna amrahum la yahummuna. Madu mandi pamba. Cheikh Bakaba. Ay, no do Bakaba tugune ɲa. Abdullah. Eh, naam. An ga na mugu sere ga yere wa ca ko fo ko batama da, maxa putuna birma da, pourquoi gar fo ko batama da? Pourquoi gar fo ko jombo kuda? Ana jombo ko mulla, a ga nta mulla de fo ko da. Ana mulla, a ga nta mulla de fo ko da ya. Xana ni mpo sere ni kebe ga kille ɲa ko ina, sugana ɲandu ko. Yo, xa kebe ga nge sunu katta diganga. Ken xonne ɲa. Xana ni mpo sere ni kebe ga kille ɲa ko ina. Xa kebe ga nge sunu katta diganga. Ken xonne ɲa. Yo. Ma kundu a fe. Allah ga na famu ɲa wala. Tayyib. Kamanin da Ali tabaraka wa taala, لا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق, xa ga tonŋu muxundini, وأنتم تعلمون, xa yimmeni wotu. A wo ti nan ta Isa fata Allah remme. وقالت طائفة, jamaatu ku ŋa, من أهل الكتاب, gella الكتاب kan ku ŋa. آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا. Ma ke a fe. Kompolo ɲa ni ga ta la yetu mera. I ri ke ɲeŋo yere ta gabe, i ɲa no harandan ke lenki. I ga na ɲo secret ni ku murun ke a da. Ken i giri halle ke. Iyo, ke ken falle digame ɲa, ken tu ko ŋina annabi joŋo. Kuna ken falle digame ɲa. Ke taifa be a ga kore katte yere wa nasara ni patu ku yahudiya ni ɲan ke ɲa ni ke da ba. Parce que ala banten ko ŋino kutana Qur'an ya golle neke. I telle me danga ni an ŋa to an ŋa mula na sere golle bono nan ɲana kammo. An na xasullo xasuna bo. Magebe. Xasunda ɲaxa wucirono. Ha? Xasuna bo. A, nke ma ɲingara tuguna ndi kunda, xasu suro diga mission na daga dole. Golle ke su bonno. Ma ke a fe. Wala hada xa ga na ɲi golle joppa na soni kara yimme. Xa da mullu joppa, xa da joppa soro filli soro sikki. Xa ma xa da ko. Ma xa da ko soro ku filli sikki na xati. An da wucci ke be wori ge ga da barde ga rini moxo be wucci, i telle kundu ɲa xati. Kunda da ɲan ke. I ga i su ga rini moxo be su telle kundu. I nda daga xa xoyi ga kurno ba. Fofo ga na daga a tel fo. I na ta aminu xa tonŋundi. Billadhi ti kebe unzila. I ga da kebe yanqandi kore ken katman. Alquran. Xa tonŋundi ti Qur'an ŋa ala i ga da kebe yanqana lilladhina amanu. Soron kamma ku be ni ga tonŋundi do Mamudu batte ŋa. Xa tonŋundi tay. Wajha nahar. Kiyera njoppe wa suba. Suba. Naam. Wakfuru akhira. Kiye ŋa na ɲi xenne xana kafira. Iyo, kamane ni tala la bandan danga ta xante do kota banin cefe imme wo. Xalo ta xambo diga me ken do ke ay. Xalo xambo. Ana soro ɲa décourager ndi. Xalo xambo. Iyo. La'allahum yarji'un. Du kattu ko me wo yillene. Wala tu'minu, xa maxa tonŋundi illa liman ganta sere ɲa da de. Tabi'a dinakum, sere be ga da xa diina botu. Sere be ga maxa diina botu, xa maxa tonŋundi da de. Qul, Muhammadan na ti, innal huda hudallah. Innal huda. Kande. Kande ŋa ni kebe hudallah. Allah kande ke an kande ŋa. Ma ke a fe ba. Iyo. An yu'ta. An ken tafsirinya. Ari tafsirin diya. Ari man fasar. Innal huda hudallah. Ha? La. Innal huda hudallah, i'tiradu ɲa ni. ولا تؤمنوا. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. Ken ɲa fasaren na lini kane. I ga ti me da ŋa de, sere su ga ti dina ŋa, i maxa tonŋundi ta, i ken ko do manne. An yu'ta, nanti birmanda, an yu'ta ahadun, Alla nan kinindi sere yi, i kun ga fe, ma ke be utitum, i ga ke be kini xay. Ke ba na xunna xunni ta. Wallahu wasi'un alim. Alla na tunka xu yurwanten dun ke ɲa ya, alimun tuwa. Ha? Mithlu ma utitum. Mithla ma utitum. Fo me i ga ke be kini xay. Ha? An yuhajjukum, aw yuhajjukum. Ma ke ŋa nte i na daga hakuta. Bi mana i daga me ke na do. Ha? Ke be Alla ga da ke be kini xay, xa maxa dunŋe na sere nan ta da me kini kun xay. So fay ke ta. Ma kundu be. Alla da annabi ɲimmun kini ya. Arabun xa ri ta annabi ɲimme ŋi kun baxa. Alla da kitabu ɲanxandi kam. Arabun xa ti Qur'an li yanqi kun kam. Xa maxa dunŋe ke ŋa. Nanti ti kun, nanti Alla da fo kini kun ŋa. A ga da ke be kini xa da me kini xay. Aw yuhajjukum, mina hujjan cigindi xa kamma. Inda rabbikum, xa kaman noxu. Bawoni fumbe ga bano Tawreta noxu, Qur'an ɲande ko nanti ke bano Tawreta noxu. Ma ke fe. Ko ni nta le sede ti ke ŋa lahara ko to Allah. Rusulullah. Alla xayfaru. Ha? Alla madaliya bawo. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin. Ni su tirindiniya. Idan nta mulla muslimun ga ta le sedi kamma lahara ko to. Ke ɲa ni ta, yuhajjukum, mina xa kuta, inda rabbikum. Qul, Muhammad, an na ti da ŋa, innal fadla, fasanguntaxu ŋa, biyadillah. A na Alla ya kitten ŋa. Yu'tihi man yasha. A na kini sere be ga na liŋa da ŋa. Ga na liŋa sere be da ŋa, a ni ba manda sere be ga na liŋa da ŋa. A na kinni ga na liŋo sere be da ŋa ba, ma a na kinni sere be ga na liŋa da ŋa. Ku diga mu fulu su ko ke. Man yasha'u, ke yere yogoni da fa'ilu ke ɲa man ɲa. Yogoni di ɲa maf'ulu, xa kum bagari ɲa maf'ulu, yu'tihi man, na kinni yemme ɲa yi. Yasha'u fa'ilun na ɲa man. الفاعل هو الله يا عبد الله. ها؟ فاعل نا الله كده، هنك تفسير. ما جاب با. يؤتيه من يشاء. ها؟ Ga na liŋo sere be da ŋa na, na kini a ŋa. Ke ga n tafsir tana. Limadha sorongo de ke ga ke digame ko iri ko do ayo goni a batte ŋa. لأن المتكلمين قد هلكوا في موضوع القرآن الكريم. Alla ga da ri, إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. يضل من يشاء. Aw dana manne. Seren toxo sankuyendi. Cheikh Kebe? Naam. Naam. يضل من يشاء. يضل من يشاء. Awa seren sankuna ga na ga na. Awa seren sankundini. Artowa, artowa. Artowa. Almuhim, ala kulli hal. Ken digame soro be ni keta. I ga fasarni ke fasare ya nan dalla wa seren sankundini. Sere be ndali ngalla da. Ken digame go kongiya. Nandi ken tafsir wari. Ken ga kongiya ne jama ga kite muslimon no nga i ga ti yasha'u ke feta Allah feta fa'ilu. Tan da liŋi be da ŋa na Allah nan cankuti. Fo sankuyen na liŋa ɲimme a da Allah xa nan cankuti. Matuma xara digame ke kaw. Kun xadim, i xari kam muhawara da barni. Pour nan bagu piège ke no xadir ke digame be ko. Pour nan baga no xo ŋa. Parce que, يعني القاعدة المعروفة عند أهل العلم هي أن الله سبحانه عز وجل يهدي لا يضل. Allah ken kandandana ɲa. Allah fati sankundana. Sere be golle ngani sankunde ɲa ken ko. الشيطان. Ma ken be. فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. هذا وظيفة إبليس في الأرض. إن الله يدعو إلى دار السلام. Malla imam ke a ko Qur'an. An ga na yille sankunde ndambini katte kindi muskila liti, ken ɲan cugi gono ko si irab ke. Irab ke ti, إن الله يضل من يشاء. An da liŋi be da ŋa na Allah nan canku. Mana ɲimme gana ra noxo ŋa. Ken bire ke digame ke do, ku digame ke ŋure bane Soninkan xanne ŋa. Alla wo seren toxo sanko noxo ŋa gana linŋa, an da linŋa da. Allo sanko ɲa noxo, a ɲimme an duro da, a ken mando, a ɲa lo. An da linŋa da, nan baga na linŋa nan toxo noxo. Parce que fo mo jaba ke ŋo. Sahih? Yo, xande simi kiyam pasu Allah wa. Naam. Oui, oui, mais, ya akhi, n xari Soninkan xanne ke a sugu mene. Nda ya sugu n xora ya kamma. O gana tasixu ke debir moxo su, moxo su dambe a bakke ko ta ɲanne ne ke kam. A xoto, xoto, xoto ɲan, parce que an xo presque wodo do digan gebe ɲa kamma Qur'an. Pour na bagandi fofo to xote. Wala hada bire ngati, ke nga tara ɲana waxati ɲogoni, xarangundana nga, tabligu ɲana nga tanna jofande, wona to le munum maxa. Allah ya fofo ko ngande, ولكن أنت فكر. فكر بعد، لا تتعجل. Maxa xote. Maxa xote. Parce que digame ke xoni mene ni ke ya xoni. Luga, yani, luga ndo sariyan co dalal, mpagare ke be konda. An gana ko so sonna ɲen kundu ɲay. Sele ɲa. Sele ɲa. Baka to kamma a tuwa hum palle. Yo xa, a ga sanki o maxa Qur'ani ke noxo moxo be, o tafsir mo Soninkan xanne ngana fasir sanku yege, a bakken xote ɲa. A baka ni hataji no mullin tereya. O gana kita noqu ɲogo, noqu ɲogo ana xoto maxa. Parce que noqu ɲogo ni wodo a ga kongine, yani, xo Allah tabaraka wa taala ga tana nabi ɲimme ke dan, وإن كنت من قبل لمن الضالين. Bo ana do manne ino, est-ce que wala tana nabi ɲimme ni kafin sila no ɲaba? Wala, an ga ti noqu ɲogo ana no maxa, noqu ɲogo ana xota maxa, noqu ɲogo ana no wo noqu. Tafsir xote ɲan ha. Sere ɲan tampite, sere ɲan de erreur nde tafsir an ke de simma la la Qur'an mutu gelli be ma imanga sutu. Ma me fo xote wala bada. ولهذا tafsir siren ngani kebe, an na ɲa anga xaranga bada, anga xaram, anga xaram. Digame yogo ya ina wona maxa noqu ɲogo, an gana ri noqu ɲogo, an na xusa ɲi gese yogo noxo ŋa, an cikkiya. Maxa forcer ndebari nan to gadi ke ko yeri fo wana ko no, maxa forcer ndebari. Sigi an nan dalla turun turun, anga turun turun, anga turun turun. Mallaga حتى يفتح الله لك. Mallaga fo laqi muɲankan. A gana muɲankan banta, a ɲi medina, a wala, ala banta ɲa. Ala banta ɲa. Allah gana fo laqi muɲankan. Kamani ndali tabaraka wa ta'ala. نعم. والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء. Allah na yemme ɲa xerexere tine ma ga linga da. نعم. والله ذو الفضل. Fasangunta xundun ken nan laya. Fasangunta xundun ken nan laya العظيم, fasangunta kebe xorengani. ومن أهل الكتاب, aw gel alkitabi gan ko, ko man soro ɲogoni. إن تأمنه بقنطار. An gana hari darhime bane a khalifay. يؤده إليك, an ila ni katanga. Qintar na burla mana ɲanta. Manken tuma. Xintare. An gana har na burgebe, yo, yo, yo. Kana galle gana der kulle mer bana. بارك الله فيكم. An gana har na bur xore ɲa khalifay. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. An gana har na bur xore ɲa khalifay, يؤده إليك, an ila ni katanga. Yo xa. Yo, on daga, no on daga. ومنهم من. Yogoni xawi no goni ŋa إن تأمنه بدينار. An gana har dinar muma, xati qintar na nabur xore ɲa de. Aha. طيب. Nda suma la filo no tampiye ɲa. Ayo na timmani kam. An gana har nabur xore ɲa yi khalifa ya. Ay, kebe ko dange suratu Ali Imran ni mena tan. زين للناس حب الشهوات. Ko xara an xara fina. زين للناس حب الشهوات من النساء والقناطير المقنطرة من الذهب والقناطير المقنطرة. Nabur xore ɲa. بارك الله. لأن القناطير جمع القنطار. Xar tongu. Soro wi di kun an gana har nabur xore ɲa khalifa يؤده إليك, an ila ni katanga. ومنهم من, soro ŋi di إن تأمنه. Sellan gana dunte ŋa xundisu. بدينار, ti dinar bane koloti ay. لا يؤده إليك. Anta yillandi, anta kinnanga أبدا إلا ما دمت عليه قائما. Mangana dume da batten sikkana de. Suba na fulla xinko, ngolo ila na fulla xinko. Yahudi en tambo. Anta tugana. Ke aye. Tonŋu ŋa ni faaren kiye ŋa moxo be, wacca tonŋu nu kunu ɲama ila yawmil qiyama tonŋu. Banque ku yere, i ni kona Yahudi gebe, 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 gana entreprise ni debari gana ni xenete na wuru na da Israël. Na do taxu. Xalla ga Européen xa kanu di sere kan Yahudi. Israël, sere be ga wuru a ga giri ra ga daga Israël. Ayna. Inta sa. Inta sa. Ko an ga na daga ma haram ri kina lagana. Xa Israël. Non. Isakku. Yo. Kamanen da ko tabaraka taala ti yogoni wod sorongi di kunga. Unke ken digame ken kiya daiman da sim xar ke ken pam keta. Bon, digame ke ken kiya o ma ta'mimu ke da. Nanta su Yahudiya nun cu no. Sorongi di kunga an ga na fofo xalife waylan katanga me sorongi di harangana godbana ɲakini enti kinna. Inta kinna. Kube ni gatini nanti yawa ebe sere suga fati Yahudiya haqqin to dina. Nto i ken xaran ummiyuna ni. Haqqe Yahudiya ndo ummiyin naxa. Ay me inti men ga Allah ko nan tin kenya ko. Naam. Kenya Allah dali tabaraka wa ta'ala. Dhalika ken sababun kite do manne. E diga me ke fa yere imme. Bi annahum bawni Yahudiya ni ko. Qalu ti alaysa alayna to kamma. Fil ummiyina do Yahudiya ni tanani ngal ummiyun. O Yahudiya ni tanani. Xo Arabu ngatini al ajam. Arabu ni tino soron kutunda nga manne. An ga wuretu. An ta wuretu. Al Arab, a ga wure, an ga wuretu. Ha? Ayo. An ga ken wuretu. Ken wuretu manne. Arabu. Ay, amma fusa. Amma fusa. العربي هو الفصيح اللسان. Mana Arab a wure ni sere be diga mullaban to ɲana, ara yi mo ko ŋa mo ko sere ɲana. Al ajam, an ga na al ujma, an ga na mugu bana wure ni sere be ga tamtaman de barni, ko ga diga binun ko. Arabu maxa sere su ko fata Arabi, an diga binun ɲa ko. Comme sere nga gunne nga, voilà, an ga gundun diga mo. I suwani. I suyani wala hada kitabe ken ko bara'atul Qur'an wa sunna. Nga da koy nanti be gani ya unu ya ko ɲa ŋuɲi. Parce que xibar gabo nan laga di ko nanti Yahudi ni kuy debarna Arab ku xan kuɲa debarna. Ina kuɲa debar hari yogoni ga tani pourquoi xawanca ko ganta Arabe ndo fo binne la. Ake diga man tara gene kede de an ga na ke gono ko soba ngosoro ko dina ndaw kum rege ke kun tara gene kuyo. Parce que an ga to sere nga na ni finoro no parti bure nga xana fi buru mu kundi ne ya. Ma kundunya. Tariqa kan kundunya. Ibe nda ni finoro ne katanga xa nga am fete nga legunu. Fini ɲogo ni ti ko nganda. Pourquoi tabli ko gona ti da wirdu ɲana no ko nga. Wirdu gundu ni ɲana wirdu ni sorongi wirdunu. Inta dungene kun kinni sere suya mi ganan takkindiya. Inan taxundi nan na bay ande bari nan kunandi nan tangana bagu su har nan duna bonundi. Pourquoi i gatino da gare ɲana? Si kebe gatino gare ɲana tongu ɲa ko. Parce que kemba kiɲe ken marxalay. A kelante ken tongun tu. Mais soro be ni ga dabari kuɲi men cigay. Soro be ni ga daga mi ga kiɲene ken marxala nan daga ma Pakistan i ga di taxundi i ga di bay ande bari i ga di wirdu kiniya. Kungari bo golle ke yimme ando ko. Ille ko na tu kunga duna sunu garante ɲa. Kin ke mi ala halan cigay ɲana ambana siren. Sere ke kutte cugarna. Ma kundum be ba. Wa hakada dawalik. Idan, kamane ke subhanahu azza wa jal. A ti ti ummiyuna ni. Sere su ko fati Yahudiyen ke ɲaxali ummi. Ummi na man, tuwambalin be. Ina su ko tuwambalin, a su sunu ummi ɲa. Laysa alayna fil ummiyina sabilun, ŋune wo ŋunenta o kamma sere danŋa do ummiyuna nin xibare. Sere su ko fati Arab, Yahudi. La. Yahudi ga na muslime kariyande, walla kundu wona Yahudiyen kariyande. La, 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 la. Ken ni Yahudi du na kan cefenya. Nte, o xa muslime o ri mani kende baro, o mari ya nanti muslime ga na kafirin kari, wono kafir ga na muslime kari, wono mani ɲa. Wono karni, kafir ga na muslime kari. Muslime ga na kafir kari. Eh ben oui. Wor ke mutumina. Ya, la, khalas. Muskila ke, me ke. Muskila ke, ke. Allah kan ti Qur'an, النفس بالنفس. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين إلى آخر الآية. Arabu ŋa na ku fi ga ndambu de bera, an ga fumbe ga ɲaŋani nke mu mandini. Arabu ŋa na ke ɲi ga Afrique ɲolandini ya, ke ɲa ɲaŋani nke torono. Nke tafsir ke mo fanqe su ga no xo ŋa, an pour na Afrique ɲa sofet. Parce que o sun kafi, o na ko o sun tigite, ke la ɲaana. O sun kafi, o na ko, xa yole ŋa na ɲaana, an ken na bogu, ken na toxo a noxo ŋa. Ken na wundi mbala kuɲa. Ken sine Américain ma, ke Iraqien ma Américain kari, ken bire Saddam xem de. Iraqien da Américain kari Iraqien. I da Iraqien ke raga Américain dina kari, ina kari. Fo ina kari, ina kari ya xame. Ina kari ya. C'est-à-dire, Européen ŋa na giri do fo be, sura ku na toxo i ma. Ken bire wo digaame tana kutu, wo safana ku xa ma kitaabu noxo. Dalile suntanu nanti yonkin na yonkin bagandi, yonkin ke ganta kal. Xa daga simme de, ko ne digam pana ko xa daga. Ngati ne digam xote ko xa daga. Ina. Xa daga simme de, xa daga muru de, xa daga baxsu de bara kam masiri. Yelli yonkin laga yonkin bagandini. Amma ko mataw jihadu de. Mati jihadu killen de. Wona jihadu ɲa, wodan ne jihadu ɲa, wonte do kenga de. Matu mandi xadim pam. Alli xeno yo kani ɲa wodan kari. Allo na buru ɲa wodan kari. Allo ɲe ɲa coloniser wodan kari. فمن قتل دون ماله فهو شهيد. ومن قتل دون أهله فهو شهيد. ومن قتل دون، ntodo kuncuy de. Har muslime ngana kan. Ha? Har muslime ɲi menda kende bara ngana karne. Muslime ngana ti mi ganda nabure lagam, mi ganda kal lagam, mi ganda dunkel lagam, wala kumen diga men na do. Yahudiye ni nga fikra kebe gi maxa. Est-ce que ken fikra men to xama xaba? Ken ɲa gani nanti ga tini nanti sere suga fati Yahudiye haqqen ti kamma ada. Matuma o diga ke fa. Comment ko ke misal? A sante ma sante. A sante. Xadim jabi ten ke xara yi fo. Xara xara yi ke ko ta muskila te. On ke ngara yi ke ba, is ke ara yi ke woje bi xayya ba. Ah, woje bi xayya. Xara unda nan ke ni ara yi mana ko ta. Ha? Xa est-ce que comment ko jabatin te na arabe kamma? A xa su dunge kenga. Xa sabatinte ɲana arabe ntanan kammay. An ken daga ken fikra wutu minay. Yo, anda ka wuta arabu ɲana, kuma fikra ke do Yahudiye ni ku fikra ke fayta. Sere sugo fati Yahudiye haqqenta kama on kamma woda. Haqqento kamma kamanda. Ke fikra fayta, anna do ke fikra fayta. Kuma hun caxante ɲana, xan kente ɲana kome. يكون كرامة. لأن كرامة العربي تأبى ذلك. إذن المهم على كل حال، نمو لخنا توانا أنت الله تبارك وتعالى كتابه كن تلمون تاكم كتابه. الله تلمون، الله كتابه كن تلمون تاكم كتابه. يهودي نيغا فوفو كو يري غاري نيا كو كيدي. نفهمو ياتني ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ga garen ko Allah kamma yimmeni xaytu ka pay. Nanti ni garen ko Allah ga nafami. Subhana.